Yung mga ulatari, mga trupa, diri sa, ano, sa Dumanga. Sa ano natin nga barangay? Pagdugi, diri sa barangay Pagdugi. No? Amo na yung pinaka-first nga dayo sa Malayo sa city. Last nga dayo, shout out sa, ano, sa Trapichi, Oton. Kila Coach Drazen. Tapos, diri talaga, no, dayo kay Kalamar, Boss Mark Arca, kay Kagawad. So yun, ano, ako giling nga oportunidad sa ito, no? Nakalabot kita diri sa ilang lugar, kag swabe ng ilang port. Ano? Pagkatapos ni mga kulot Barotok Nuevo, kami kag Badyangan. So yun, ano, pagkabantayan ng amon yung mga upload sa, ano, sa montage. So yun, salamat sa, ano, sa liwat, no? Nakakabay lang makaya at mga player diri sa mga malayo nga lugar ka dayo. Karon na lang ang mga player ano selection gud. So wala sa amon si ano ang sentro namon tanan wala si Mark, si Carl, si Wambu, si Lebron, si One Ball. Kulang kami katama no wala kami sentro. Kaya wala sila pasugtan actually ano subong na Biyernes Santo. Bawal di ba tani sa mga kabataan nga magwa pero ano ang player ta sa bonging dayo ta ang di pagpasugtan lang. So mga lot shout out sila talaga ano. Shout out sa mga trupa ta daw. Yan tanawon ta karon na ang resulta sa play ta.